Hindi, kiss mo na. Kiss ka na, Louise. Dali. Yan. Pagdilian pa to. Si Riley naman. Kasi thank you. Ah, na kay Jace. Andres. Andres. Oh. Kirsten, ano? May Kirsten. Liam. Liam. Meron si Kyo. Ninang niya yan eh. Gato. Wow. Pila kayo, pila. Kung muna kayo pupunta doon, pila muna dito. Wow, si Mavi. Papi. Mavi, Mavi. Abi, ikaw. Wow. Thank you. Ivy. Wow, dami. Ano po na? Ang dami pa. Si Andres, meron ka na? Sila ano? Meron ka na yan? Oh. Meron yung baby. Oo, kasi. Ganon din naman, bubuksan Oo. naman. Thank you, ma'am. Thank you, ma'am. Kumain na yan sila. Kumain na, ma'am. Kuya Lucho ka tumabi. Yan. Nandiyan ka na. Ah, yung pala sila. Excuse mo na. Okay. Yan na. Ah, tingin. Yan. Ah, tingin na sa camera. Tingin, ayos na.